Siema, siema. Ja jestem Jarex.pl. W dzisiejszym odcinku miałem zagrać w Brawl Starsa. Nagrałem screen recorder, prawie 20-minutowy film, ale ta głupia aplikacja, którą już tu przy was odinstalowywuję, tak, po prostu miała taką jakość, że mi to po prostu nie wchodziło. Wszystko był zielony ekran, nie wiem, nie ogarnąłem. Dzisiaj zagramy Pop Pro. Spokojnie, Brawl Stars jeszcze będzie na kanale, ale na razie już nie mam siły grać w Brawl Stars. Miałem nagrać film, w którym wbijam 20 rangę na... że 10 rangę na kolcie i wbiłem, ale no. To teraz pogramy kilka meczy w Hop Pro. Pierwszy raz tak naprawdę w to teraz będę grał. Kiedyś grałem, ale close. Zagrajmy sobie w surfa. A dawajmy chyba. No ja kiedyś grałem w tą grę. Jeden w klasie, więc pozdro. Try again. Próbujemy przejść. Okej. Ej, kuźwa. Try again. Kurde, myślałem, że tam dolecę. Bo mi się póki ciekawe, jak że to jest bliżej. Muszę zacząć mówić trochę wyraźniej, bo mówię sobie połowę z tego, co mówię, nie rozumiecie. Jeśli będziecie chcieli tą grę, to napiszcie w komentarzu. 5 łapek w górę i nagrywam tą grę. Chociaż cholera. Da się zmienić ustawienia chodzenia, auto walk, no może być. No jak ja tu nie mam doskoczyć? O, Silvera, tu jedynkę zdobył. Kiedyś miałem chyba Goldena coś. Super, nowa ranga. Jezu, nic mnie ta gra denerwuje. Ty! Co to jest? Ale świetne. Dobra. Mr. Spray, Mr. Bullet, Superhero. Może kiedyś. Gnudeczek. Skaczemy. Jest kiedy ja ostatnio w to grałem. 3 lata temu jakieś. Wbijajcie też na kanał moich ziomków z klasy. I minionek 10 000, nie? Taki minionek.
Co tam było jeszcze? Julson, spacja, podłoga. I Bartek z Games TV. Bartek z Games TV. Dobrze, skończymy grać na razie w tą grę. Sprawdźmy. Zagrajmy w Monster Cross. Tą grę mam na innym telefonie. Teraz zainstalowałem niedawno. Jakieś 2 dni, 3 dni temu. Trafiłem w ogóle jedną rzecz w boksie i powinienem ją dostać, a nie dostałem. Mówię, widzę, że reklama Monstera albo jakiegoś Energola, jak tu macie Rockstar na jego dupie. Ale... Tak, jestem ready. Jestem ready jak nigdy. A teraz... O taki strój właśnie dropnąłem. Tak, no. Super. Nie rozumiem. Kompletnie tej gry nie rozumiem. Z tej gry raczej będzie seria, ale niestety. Tylko musielibyście powiedzieć. Albo napisać w komentarzu, czy chcielibyście na przykład, nie wiem, 10-odcinkowo serię. Po 5 odcinków, może po 10 minut. Nie chcę. W następnym odcinku otworzymy tego ciastka. Chyba, że możemy go teraz. Nie możemy go teraz otworzyć, możemy go otworzyć za 3 godziny. Bye. Aż sorry, wtedy wam źle powiedziałem, nie tego, co był na ekranie wczytywania. Nie tego dropnąłem, tylko już wam mówię. To był... Któryś... Ten. Nie. Nie jestem pewien. A no nie, to był ten. I miał upgrade amerykańskiego. To miałem sobie kupić, ale jednak nie kupuję. Chyba, żeby było, nie 25 łapek w górę. To może być któryś z tych zestawów. Ale zagramy 3... tak.
zrobimy chwilę. Dobra, już jestem. Musiałem tylko coś sprawdzić. Super, super. Potrzebuję. Idziemy dalej. Jestem płatny, jeżeli byście chcieli zakupić to, że 305 zł. Kontynuuję. Może jeszcze odcinki będą chodzić we wtorki, czwartki i raczej, ale nie jestem pewien, w środę. Ja tu nie jestem. W następnym odcinku, jeżeli pod tym odcinkiem zostawicie 10 łapek w górę, robimy podróbkę wersji Zagubiony w internecie od Rambola tutaj na naszym kanale. Za 10 lub 8 łapek w górę. Zaczynamy. Nie wiem, co się stało. Żeby tak w słabym czasie wchodzę tam, a już dogadam tylko. Dobra. Dobra. W dzisiejszym odcinku to tyle. Pamiętajcie, 10 łapek w następnym odcinku. Za 10 łapek albo otwieram testa w tej grze, albo nagrywam Zagubiony w internecie. Napiszcie w komentarzach. Jeśli się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.